clean up exercise lɛ mli nɔ wɔnyiɛ. Ni wɔkɛ wɔ Teshie fɛɛ Chief Imam ebakpe yɛ biɛ ni wɔbaabi lɛ egbɛi kɛkɛ nilee ni yɔɔ falefalefeemɔ he lɛ kɛkɛ eha wɔ. No hewɔ, salamu alaikum, Sheikh. Wa alaikum salam. Tete. Ofainɛ ogbɛi? Sheikh Ibrahim Atei. Teshie Municipal Chief Imam. Ibrahim Akundo. Yoo, bɛ, Imam, yɛ heshibaa mli, akɛni ofee Teshie fɛɛ Imam, wɔle akɛ Hadith hu aloo Quran hu ekɛɛ wɔ akɛ falefalefeemɔ ehe wa. Ni ŋmɛnɛ hu akɛni afee falefalefeemɔ, oba, okɛ osafobii fɛɛ ni yɔɔ Teshie, ni ji Muslims fɛɛ, nyɛba, nyɛwa nifeemɔ nɛɛ, wɔbaasumɔ wɔbi bo nilee ni yɔɔ mli, aloo benefits ni yɔɔ mli yɛ heshibaa. Kɛ mawie, kɛ okpɛ wɔgbalɔ ni ji Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ekɛɛ hetsemɔ, hemɔkɛyeli fã ni. Hewɔ akɛ hetsemɔ ni nitsumɔ ni atsu lɛ, esa ni wɔ fɛɛ wɔ ni, wɔkɛ wɔnii aha wɔ mli. Ejaakɛ Teshie, wɔ fɛɛ wɔyɔɔ Teshie. Ni nɔ fɛɛ nɔ ni yaa nɔ yɛ Teshie, esa ni wɔ fɛɛ wɔwa, wɔkɛ naa wɔ mli bɔ ni afee koni nii anyɛ ahi. Enɛ wɔ fɛɛ wɔba, koni wɔbawa, koni nitsumɔ anyɛ ahi. Jeee biɛ nɛɛ pɛ, kɛ eba lɛ akɛ afee he kroko lɛ, wɔbaabɔ mɔdɛŋ akɛ wɔshɛ jɛmɛ, koni wɔfee bɔ ni afee koni maŋ mli atse. Ejaakɛ hetsemɔ ji oti kɛha mɔ fɛɛ mɔ, bɔ ni afee koni egu helai kɛ naagbai ni yɔɔ mli. Yoo, Imam, yɛ heshibaa mli, akɛni otsɔɔ, ogbala nɔ ni hewɔ ni esa ni wɔ fɛɛ wɔyatse, wɔbaasumɔ wɔbi bo akɛ, nyɛmimɛi ni bei pii lɛ kɛji atsu nɛkɛ maŋ jara nitsumɔ nɛɛ, amɛnaa lɛ akɛ fɔŋ nii ni, no hewɔ amɛbaaa. Wɔbaasumɔ akɛ ni ofee Teshie fɛɛ Chief Imam lɛ, owo amɛ ŋaa bɔ ni afee ni wɔsɛɛ nyɔɔŋ nɔ kɛ atsu lɛ, wɔyafa fe bɔ ni ŋmɛnɛ ni wɔhe fa nɛɛ. Oji oti lɛ akɛ bɔ ni mina wiemɔ lɛ, wɔ fɛɛ wɔnitsumɔ ni. Wɔ kɛ atsu lɛ, esaaa akɛ mɔ kome pɛ ba. Esa ni wɔ fɛɛ wɔba wɔkɛ naa wɔ mli bɔ ni afee koni maŋ mli atse. Kɛ maŋ mli tse lɛ, kɛ hela ba, ebaamɔ wɔ fɛɛ. Ni kɛ efee nakai lɛ, wɔbaafite shika kɛ hospital yaa kɛ nibii. Hewɔ oti ji akɛ kɛ afee nɔ ko nɛkɛ, mɔ fɛɛ mɔ kɛyawo mli. Jeee eba lɛ akɛ kɛ aja shika pɛ, eba lɛ akɛ mɔ fɛɛ mɔ baahiɛ foi ni akɔ. Shi bɔɔ mɔdɛŋ akɛ kɛ nitsumɔ fɛɛ nitsumɔ ni atsu po diɛŋtsɛ akɛ communal labour kɛ oyawo mli. Ejaakɛ maŋ mli asaa. Bo oyɛ maŋ mli. Emlitsemɔ ji nɔ ni oti. Hewɔ mikɛ bo fɛɛ esa ni wɔ fɛɛ wɔbɔ mɔdɛŋ koni maŋ mli anyɛ atse. Yoo. Bɛ, Sheikh, oyiwaladɔŋŋ, wɔ Teshie fɛɛ Chief Imam, oyiwaladɔŋŋ kɛ eŋaawoo, kɛ esupport ni eha wɔ. No, Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ waa. Be fɛɛ be kɛ efi wɔ ni wɔbanina lɛ nɛkɛ, enyɛ ni ekɛ wɔ agba sane. No, Sheikh, oyiwaladɔŋŋ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ.